Apomi a Dios, agyamankami iti daytoy nga aldaw nga inka impaay kadakami. Agyamankami, Apo, ti kinasayaat ken bendisionmo nga inkam naawat iti daytoy nga agmalem. Itedmo kad ti talna ken panaginana ti bagi, puso, ken isip, bayat ti inkam pannaturog. Kasta met ti pamiliami ken dagiti gagayyemmi. Salaknibannakami kadi, Apo, ita nga rabii, ket iyadayonakami ti aniaman nga pakariribukanmi. Pakawanennakami iti inkam nagbasbasolan ita nga aldaw. Iyawatko ken italekko, Apo, ti amin iti daytoy nga agpatnag, ket sika ti agari ti puso ken isipmi. Amen.